Kuv yog Txooj Neeb Tsab, ces kuv tau ntsib kuv tus phooj ywg, wb tuaj sib tham nyob rau qhov no, ces peb yog Hmoob, ces peb yuav tau peb Hmoob txoj kev, peb yuav tau siv peb Hmoob kab li kev cai. Ces tom ntej ub mas 100 xyoo tom no mas sawv daws yuav tsum los mus zwm ua Hmoob tas lawm os. Ces nim no ntoob ntawd los peb yuav siv peb ntawv Hmoob. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li laus lawm tab sis kuv kuj haj tseem tuav Hmoob kab li kev cai thiab tuav Hmoob hwj chim mus tom ntej, mas kuv hais rau nej hais tias kom sawv daws yuav tsum to taub txog zoo li sob lus hais tias kuv tshaj tawm hais txog teev kawm rau peb Hmoob kom nej paub thoob lub hwj chim yus yog tus tsim, nej yuav sawv kawm nej tus ntawv, hais yus lus kawm yus teej tug, nej thiab peb kom kawm mus kom deb thooj luaj pua. Peb sib qoov sua Hmoob ua ke noj haus sib ce, peb cov Hmoob xav kom paub thoob, peb twb pom raug luag tsim txom chim tsis tas. Yog peb xeev ras tuaj kawm ntawv thiaj li yuav sawv ciaj tau neeg, ntawd yog ntuj txeeg los tsawb tsim, xav muaj hwj chim ceeb koob xeej rau keeb keem keej, thiaj li yuav muaj kev vam meej los mas peb zoo Hmoob. Ces kuv tham li no tshaj txhais rau sawv daws es kom sawv daws ceeb koob xeej. Ceeb koob xeej no mas yog lus Hmoob mas yog lo lus loj, tab sis hais tias kom muab lub siab puab rau yus yog Hmoob, muab siab puab rau Hmoob txoj kev no los mas. Ces lo lus ntawd tias ceeb koob xeej no li no.